Kardom kadung beni lila marjan kelang bang bang pitum do an sitame pinya la marjan la kesi ilitum han berta ke me mate ilitum han good news nalitum PM-KISAN long dun ver ma don malitum mate kilong dun de pena bang bang pitum ta dolang ma mate non akimi ke apply dun to me mate non akimi si ke jok dun cheng lang long le pena potom same do ma akimi la pen abana tum han same isi berta ke me mate ilitum han ke nang sot ala marjan la ke lasi nalitum ke cheng ban ki jot lang popuse ning thelo labang salam arjan cheng nam der ha nali tum jong sinili channel long aki milang pulo tang te subscribe ik tha lapen like pi tha labang salam arjan ning hang mate ning sam pulo tang te lapen comment long nang tok don ik tha nali tum long elom ma long lelang ma mate nali tum a beng e kona bang active te ma kaduk vel lam the sami pini chi thandam lo na PM-KISAN lake ilitum aphan ilitum sai chu tiki atum hansi nang ke panong pi sarkar atum lasi ilitum ali chu endu nang ji labang so PM-KISAN kalima kalang don malitum di suri hini verle pu alam kali athi noloma kai noloma ni ilitum tangka kuthin pik tangka crisis pik an ilitum tangka kilong sung pik an lasi suri hini vet sitame ison baga ke rablong ji mate ilitum phan suri hini ta non ha kai non ni ke ong pik ason si ke thek dam long lasi nang litum jong si labang so PM-KISAN long do nang ji non 19 installment non la thangthang acheklo non ang kili jini phai ingkoi rapli arni ada por phai kep la pen ajo por phai kri sang bongsi la bangso 19 installment atangka nangthap mate nang release po pusi sarkar atum pangdak pon la bangso tangka nang ke thap je phan mate nang release je phan sarkar atum kisik ke dang tang lablo pusi pulas eli tum phan mate la kilong dunji mate la eli tum atangka kilong dun je bang phu bang phe tum phan paridi nang pupan senon bang ka apor nang pilo account thilot ma reng ak ma mate phone number pen link ma link le ma pul hai pachiklem nang mate hai asai pachiklem nang pusi ilitum han apor nang pi cholo alang tu mas asai yang deng tang etlo ready lo ilitum han sin apor nang pilo lasi nang litum komane bang phu komane bang phiatum a bank account active te ma ki thilot ma ke reng ak ma pu chichini ne atum pulo tang te bengalong dam ignon benglong chomri dam ra non nalitum ko mane bang phu mane bang phitum ke mobile number ta register te ta do mane bang phitum ke mobile number ke register tang do lo stame hala so number bang thilot po son ta do la si ki thilot a number bang ke chok chilo non ke en bom asim non use bom asim a number si thon dam thunang po haladak link kuri dam thunang po mobile number pen bank account link kuri vek nang ji ta link kuri re polo tang te tang kanang jang je pola pen account ta active nang ji ki thi tang account long ke tang kanang jang je pu account thilot ma reng ak ma pu chi chini ne la si bank long dam lo polo tang te hada KYC lagi lok ta hai ko pini la pu ta hai le dam lo polo tang te bank so nang than dun ji mobile number link kuri ji pu same nang kuri pidun po KYC lagi lok nang account ke polo tang te nang litum KYC ta submit kang nang ji la pen lahai complete lap ready lap nang po account thang alam ta velo ekdom active lo non le nang thap ta melo non le olai ta melo non le thap ta melo lap punang po ilitum se che claim don edang po ha sarkar atum ke ilitum hat ke nang claim pi pelo nang account lot ma reng ak ma nang account phone number link le ma KYC submit me ma pu ke ilitum han isi berta nang pilo nang litum jong si lahai che claim kelang pulo tang te che claim ignon pulo lasi komane bang phumane bang phitum jong si jeklem kelang pulo tangte nang litum beng long chhom ri dam po pusin thelo la pen prabjin pen labang so saing deng bang jeklem don et po pusin thelo athe ilitum nolom akai no lomar ni tangka kilong sung pik lasi suri hini vet seta me ilitum phana ke rablong ji ili attoga no ke do ki du kilak atum phan ke suri hini along ta ilitum konane inti vet na ni men thu hom na ne hana sap u an ki chu nam long ji lasi nang litum stame labang so PM-KISAN laki litum sai chuti kimate ki dukila karada phansna panong pia pot la ali chu endun nang ji lapen ilitum long dun vek nang ji lasi nang litum sitame beng along chidam vek non chumri dam ik vek non la account active te tum ta hoi KYC lagi lok ta ho mate phone number register telang ta ho phone number link lelang aprang ki link tang number ki thilot non ke en elo pot tu mason lapen nang litum jong si labang so lamarjan share lo polo tangte ka prek rong atokanu ke do tum ta chini ipola se labang so lamarjan nang litum share ik vek tha share lo polo tangte ilitum rong atokanu ke do to ka chini ne atom si ke ong mo arni nang le et po
โอ้ยนี่กิลงโดนเด็ดก็เมนตุลุนี่ก็สอนนี่ทั้งอาชีนี่เนี่ยมาปุ๊บมังหูดุนตรงทับตรงโปรจิลาสิลาบังโซลามาจันอลังลิตุมลังลงโลตอกอันดูกิโดตุมตะลังลงโลโปรติชินีโปลาเป็นนนอะปอดดูลังอะปอดลาสิเบงลงชิฮุมรีดุนลงปอบังชิเคลมดุนลงปอสายังแดงลาสิอินิงชิปะหูนังเนนางลิตุมลาบังโซลามาจันเซลลูปลูตังเตลาเป็นกับเปรกับพันตะปักลังนนอันลีปัจจุเอ็นดุนนังอัฐเฮสอร์การตุมอิลิพันkiduk kilak arada pan senang ke panong pitang de lopot ilitum ali chuen du nangji lapen kilong nangji arai do pot silong don vek nangji lasi nang litum labang sola marjan yong si ning yang sam polo tang te light pi tha kamen pi tha pinela marjan ke ladak sini li rebek check po kaduka veta domi thak me putha dala marjan ong le chetong thulo na khardom